นี่มันห้องเรียนหรือโรงหนังครับเนี่ยมันทีมฟุตบอลไทยยิงเข้าประตูเข้าหรือเปล่าตะกี้นี้ผมว่า YouTube ผมโดนแบนกับข่าวนี้
ตามสบายครับไปทีเดียวไอ้ที่มันเจ็บคอเนี่ยเฮ้ยไม่นับต่อเฮ้ยเอาไปถึงมือครับปลาอะไรไม่มีมารยาท ปลาอะไรไม่มีมารยาทไม่ทราบครับฮะแปลว่าครับโอเคได้ปลาตายครับเพราะมันไม่ไหวอ๋อได้29จะไปไหนครับ29เดี๋ยวกลับมาก็ถึงคิวคุณพอดีครับหมูกับรถเมย์อันไหนสูงกว่ากันโอ้ไม่ก่อนหมูเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงครับว่าธรรมดามันอยู่นิ่งๆมันก็ต้องรถเมย์ดิครับสูงกว่ารถลอนดอนด้วย24จะไปไหนครับอ๋อ4นะครับโอเคครับวันไหนห้ามสระผมครับเด็กๆเขาก็ต้องวันพุธอะไรอย่างนี้หรอครับวันพฤหัสครับเพราะพฤหัสสระบดีครับโอ้โหสระไม่ดีอีกสุดยอดมากยาวจะเอาข้าวอะไรอยู่ใกล้ทะเลใหญ่ครับใกล้ทะเลใจใกล้ทะเลใหญ่ทะเลใหญ่ใหญ่ทะเลใหญ่ห้างอะไรใกล้ทะเลใหญ่มันไอ้นี่ว่าของชลบุรีอะไรที่มันมีอควาเรียมปะหรือว่าไงบิ๊กซีครับโอ้บิ๊กซีเลยโอ้ยตายแล้วตรงๆเลยเดี๋ยวถ้าคุณแอดมิดเข้าไม่ผ่านนะผมรู้เลยว่าอนาคตคุณทำอะไรได้ครับเปิดหมวกได้ครับเปิดหมวกเทส1 2 3 1 2 3โอเคติดนะตรงนี้ติดการมีมุ้ยครับฮะมีมุ้ยครับมีมุกยังมีอีกครับเต็มเลยอยู่ไหนเนี่ยwe have to pin itฮะปลาอะไรรักครูปลาอะไรรักครูใช่อันนี้ที่จับมือถือนี่คือกำลังหาคำถามอยู่ใช่ไหมครับหรือว่าไงอ๋อโอเค good afternoon everyone well มาก่อนOkay, good morning everyone. Welcome you to SCI33205 Physics 4 and today is the last lecture, the 26th lecture. Okay, คุณอาวุธครับคณาวุฒิขอโทษครับแล้วก็ชัยกรครับชัยกรหมายเลข2ไม่หมายเลข3ขอโทษชัยกรนิธิ
คุณธนนท์นะครับปล่อยว่างนะทันวิน4ตะกี้นะไปห้องน้ำใช่ป่ะโอเคนัทวัฒน์ครับนัทวัฒน์อยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลนัทวัฒน์ปล่อยว่างธนากรครับธนากรเดี๋ยวเขามีอะไรนะแจ้งมาว่าเป็นป่วยอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมเปิดเทียบสักนิดนึงครับ605นี่นะพัทดลนะแอดมิดโรงพยาบาลอ่ะแล้วอันนี้ไปไลน์แล้วหรอครับทำไมเขาส่งมา5 ถึง 7อ๋อวันนี้วันที่8พัทดลอยู่นี่ครับทำไมเพิ่งส่งมาเมื่อเช้าที่ผมก็มีแล้วก็สหรัฐอันนี้อยู่สหรัฐจะเป็นมาสิงคโปร์เพื่อเตรียมตัวสอบ ACT Act เขาต้องไปสอบที่สิงคโปร์เพราะมันมีสอบที่ไทยกับ Act มันเขาบอกมันจองรอบไม่ทันอยู่ก็เลยต้องไปนู่นต้องบินไปสิงคโปร์เลยมันยังไม่หายแค่วันเลยเอาขึ้นไปอยู่บนเคบินผู้โดยสารอะไรกับเขาไม่แจกโลกเขาจะหายอ๋อแต่ก็ต้องไปใช่ป่ะใช่แล้วมันต้องรีบส่งของจุฬาอะไรเร็วๆนี้เหรอหรือว่ามันไม่คือถ้าไม่สอบรอบนี้ก็จะแบบไม่เหลือรอบไปสอบอ๋อแล้วเดี๋ยวเขามันเป็น international มันเป็น international หรือว่าอะไรอ๋อง่ายสุดก็สิงคโปร์นะย่อมาจากอะไรครับ ACT เนี่ยนั่นย่อมาจากที่อะไรวะเป็น ACT เห็นอยู่ข้างล่างก็มีเพื่อนคุณพูดกันโอเค anyway สหรัฐใช่ไหม1 คนนะอย่างนี้จะให้หรือเปล่าเนี่ยถ้ามีรูปว่าไปจริงอะไรเงี้ยก็ได้นะสหรัฐอยู่หมายเลขอะไรญี่ปุ่นเขายังป่วยไข้อยู่เลยเขาอันนี้นะลีฟอีกแล้วไป to ACT สิงคโปร์ก็นัดศิลภพนะแล้วคุณหายไปไหนคราวที่แล้วไม่สบายลืมส่งเวลาช่วยอะไรไม่ได้ครับหาหลักฐานมาแล้วกันส่งยาหลักประมาณนั้นครับไม่งั้นเดี๋ยว5นัทวัฒน์นะครับเรียกผมตะกี้ผมเรียกแล้วหายไปไหนผมเรียกแล้วคุณหายไปไหนตะกี้เนี่ยอ๋อโอเคเดี๋ยวคนเดียวจะได้ชุดข่าวใจเย็นธนากรครับธนากรโอเคครับแล้วก็ทัดโอเคครับแล้วก็อันนี้วัดมันอยู่แวบๆโอเคครับโรลวีครับแล้วก็สมัตครับจีโน่ครับจีโน่ทำไงได้ 8.5 เนี่ยIELTS ทำไงได้ 8.5 คุณต้องอ่านก่อนป่ะหรือว่าไม่ได้อ่านไปสดๆเลยเก่งมากโอ้สุดยอดมากแดนฟ้าครับแดนฟ้าเห็นอยู่แวบๆครับชยากรนี่ผมเป็นห่วงจังเลยเจอมั่งไม่เจอมั่งไปไหนแล้วชยากรวันนี้ไม่เห็นเลยอ่ะตอนบ่ายผมไม่เห็นปรากฏตัวปล่อยว่างนะปุญญวีครับโอเคครับภูมินันเห็นแวบๆแล้วก็กันเอกอยู่ทางนู้นมุมนู้นเหมือนเดิมนะครับกริดเควันนี้เห็นอยู่ข้างล่างกริดเคโอเคครับแล้วก็นัทธนนท์ครับโอเคครับธกฤษเห็นอยู่แวบๆครับผมประธรรมโอเคครับเรียบร้อยกริดจีอยู่มุมนู้นไปไหนครับโอเคครับธนทรครับผมนาริศไปไหนแล้วโอเคครับแล้วก็วิชาอะไรครับไอ้ส่งคลิปหรือว่าอะไรกสิเดชครับ แล้วก็พัทดลมาจริงพัทดลไม่ได้ป่วยเลยครับภูเมศตัวใหญ่
ไปไหนแล้วโอเคแล้วก็อันนี้เจ้าตัวรอเช็คอยู่ตั้งนานครับโอเควิบูลย์ขอบคุณมากครับอ่ะโอเคครับส่งให้นะครับเช็คเขาเรียกครั้งสุดท้ายนะฮะ ไปถ่ายเลยก็จะมีรับ ว่า ไปถ่ายนะเลยได้ไหมครับ ได้ตามสบายเลยขอให้คุณสอบ เดี๋ยวถ่ายรูปมา โอ้ตามสบายเช็คแล้วไม่เป็นไรครับผมมีหลักฐานบอกเขาแล้วแล้วก็คุณสอบให้ผ่านแล้วกันนะครับส่งเดียววันที่ส่งวันอาทิตย์ Okay, we arrive at the Bernoulli equation. Okay, this one. There are three terms, right? Three terms in the Bernoulli equation. Okay, we're gonna close this one. The potential energy, the pressure term, the kinetic energy, right? Three terms. Everything will be explained in density instead of the mass, so we have rho instead of m. Okay. Okay. Let's talk about our problem. Here we assume that the length or the height between the water level and the hole can be neglected. Okay, is neglectable. So P0, which is the atmospheric pressure, will be applied to both locations. So both will be the same. Both would have the same pressure. Then we're going to form up the Bernoulli's equation. Because the first term is P0, right, and plus rho G H1, right? Let's say the first location is the hole, the gun piston hole here, which the hole which is caused by gun firing, and rho GH, right? So it's Y1, and that one is Y2. Another term is the kinetic energy, rho GH1, and 1 by 2 rho V squared, and P0 plus rho GH2 plus 1 by 2 rho V squared. But this is V2. Okay, this is V1. We assume that our flow rate or the flow speed in the second port, second location here is nearly zero. So we assume that V2 is approximately 0 meter per second. When the tank is very large, the reducing speed of the water is very, very small. We are going to approximate it as 0 meter per second. The next one is that pressure will be the same, so we can cancel because both terms are the same amount, have the same amount, same value. And this term will be 0, right? So what they want to know in this problem is the following. The speed the water leaves the hole. So we need to determine the velocity at this hole. So what is V1, right? We're going to move this term to the right hand side, so you have 1 by 2 rho V1 squared equal to rho G H2 minus H1 like this. But rho is the density. ใช่ครับเนี่ยท้ายๆแล้วโอเคไหมนี่คือเรื่องสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับหยุดถ่ายฮะ สรุปในไลน์ให้พวกผมได้ไหมว่าแบบ ว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนตอนการพา ได้ได้ Okay, you can cancel the density of the water. Even we know the exact value of the water density, but it appears on both sides of this equation. We can cancel it. Okay, and we can further find the velocity v1 as 2 times g, and you know h2 minus sorry, h2 minus h1 is equal to h there, right? So this one will be square root of 2 9.8, and h is the height, which is approximately ไม่ติดทำไมไม่ไป What happened? Okay, which is 0.5 meter, 0.5 meter. Okay, you would have here 0.5, the height. Okay, and then you get square root of 9.8. Of course, the square root of 9 is 3, but 9.8 would be something greater than 3. So you get 313. Okay, 313 meter per second. All right, that's the velocity. And the next question is the application of the fundamental physics in, I think it's in projectile motion. You may have already seen it in your Mathayom 4 or something like that. Mathayom 5, right? Yeah, projectile motion. Of course, the water will fall down, right, from the tank, and it's gonna reach the floor. Let's say the floor is in the same level as the bottom of the water container. Okay, this is the floor. Okay, and here is the hole. Okay, water will fall down like this, right? The water. Okay, สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณบอกชื่อด้วยนะพวกที่มาแล้วเดี๋ยวว่างนะเดี๋ยวคุณมีประเด็นขัดแย้งกับดร. First กันนะครับ Okay, of course, this is the height. เสาชิงช้าก็ได้เป็นน้ำ Okay, this is water level, and it's gonna fall down. What they want to know is the distance x here. How far is it? Okay, from the hole in the vertical line. All right. How can we solve that? We would assume that the initial water, the motion along the. First, we need to find the time t and speed there. Okay, we're gonna use the speed along the y-axis. Okay, of course, vy at time equal to 0 will be 0, right? But vx, vy is already correct, and it's high like this. We know g, we know v initial speed, we know the height,
so we can use v square. No. We're gonna use the s equal to ut plus 1 by 2 at square, right? A is the acceleration. So with this equation, we can determine the time, and then after the multiplication with that speed, we're gonna get the distance. The initial here, the speed along the y-axis is 0, right? V by t0 at e0. So t will be square root of 2h, which is the height here. H1, I think. It's y1, h1 or y1, right? y1 divided by g, the acceleration on Earth. So what is the height? The height, what is 3 meter. The hole is 3 meters, so that's number 3. We get 3 and 2 divided by 9.8. Okay, then you can use the calculator to find the square root of that number. You get t as 0.78. 82, okay, 82 second. And the distance x here can be computed from velocity, which is over there, 313 vx times t, right? 313 and 0.782, right? You get the distance around 244 45 okay meter. Okay, and that's it. The distance along the x-axis. Okay. Now we move to the pipe, right? Maybe this one. I'm not sure. I need to check it before we go further.ไก่2 ขาก็1 ตัวครับถูกต้องใช่สุดยอดมากกสิเดชคุณฉลาดเหลือเกินหมู1 ตัว4 ขาใช่ไหมหมู8 ขาที่พอก็2 ตัวทั่วๆไปไม่มีครับหมู8 ขาไม่มีขอโทษผมผิดเองขอโทษครับฮะนครรออะไรครับนครรออะไรนครราชสีมาอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ครับนครรอกรุงเทพครับฮะนครรอกรุงเทพนครกรุงเทพมหานครอ๋อกำลังมาหาเลยกำลังเดินทางมาสุดยอดมากคิดได้ไงโอ้เล่นสลากันเลยนะRight. Next one is the problem about the house. Okay, the house. It's somehow like this. Okay. Oh, sorry. ฮะได้ครับหนูอะไรโง่ที่สุดครับฮะหนูอะไรโง่ที่สุดครับหนูอะไรโง่ที่สุดก็หนูนาหนูไม่รู้โอเคเขาไปเรียน10 วิมันจะเจ๋งวะ
ตั้งใจเรียนกันมากพวกคุณเนี่ยสุดยอด Alright, now we talk about this one. There is a house and 2 stories, 2 floors. Water enter a house through a pipe. Okay, with an inside diameter 2 square meter. Okay, pressure in that location is 4 times 10 to 5. ผมเอานี้ไว้ไหนอ๋อนี่ The cold water pipe leading to the second floor is 1 centimeter diameter. So the diameter of the second floor is smaller, right? But the input is 2 has the diameter of 2 square meter, which is larger. The flow speed and the gauge pressure are what they want to know, right? We're going to use again the Bernoulli's equation. Of course, Bernoulli's equation has 3 terms. Flow speed, right? The V2. What they want to know is V2 and pressure, right? Gauge pressure, P2. What is that, right? You can first start with the continuity equation. Okay, continuity equation. A1 V1 equal to A2 V2, right? Assume that there is no leak along the water pipe. Like this. Okay, there is no leak in this water pipe at all. So you can find the relation somehow. When the flow speed at the inlet pipe is 2 meters per second, so V1 is 2. V1 is 2 meters per second. So you can find V2, right? V2 will be A1 by A2 and V1, right? But A is the area, which is the circle, right? Which is circular. So you can use pi r square. And after the cancellation, you would get ขับตามสบายครับ V1 and here you get R1 by R2 square V1. Okay. R1 is bigger, right? 2 centimeter. R2 is 1 centimeter. So this will be the ratio of 2 by 1 output square. And the velocity in the input is 2 meters per second. So you get 4 and 8 meters per second. That's V2. Okay, we can find out V2, which is this value. The next one is the Bernoulli's equation. You would have P1 plus rho G
H1 plus 1 by 2 rho V1 square equal to P2 plus rho G H2 plus 1 by 2 rho V2 square. Okay, but our target is the pressure at the second floor, so P2. You move everything to the left hand side, you will get P2 equal to P1 plus rho G H1 minus H2. Okay, rho G H1 minus rho G2 and plus 1 by 2 rho velocity in the first floor minus V2 velocity in the second floor. P1 is the pressure which is provided here 4 times 10 to 5 plus rho is the water, right? Water density, that's 10 to 3. G is 9.8. H1, H2 is the height, right? Height difference. But this is the negative value. Okay, 5. So you get minus 5 because H2 is greater than H1, so this will be a negative number. And then you get 1 by 2. Rho is 10 to 3. And velocity is 8 square and 2 square. Okay. V1 first, right? V1 is 2 square minus 8 square. And then you can use the calculator. You can get you will get the result like this. Okay, 3, 2, 1. Exact value. Times 10 to 5 Pascal. Or it'sเสียงดังนะ ไม่เกี่ยวเลย ไม่ตอบ ว่าอ๋อได้นี่คือ ได้กลับแล้วไม่เกี่ยวเลยโอเคเอาคนป่วยมาแล้วนะคนป่วยไม่เกี่ยวเลยคุณมาแล้วโอเคyou get this value, right? And it's approximately 1 ATM. Okay. Now we go to the second subproblem. How much time would be required to fill 100 liter bathtub? So 100 liter bathtub volume, which is 100 liter, can be converted to cubic meter, right, by multiplying it with 10 to negative 3, right, and then you get 0.1 cubic meter. Okay, that's our desired volume. And the flow speed is right here, right? So we need to use the typical formula, which is V is V2 actually. V2 is A2 and V2. Okay, that's the volume, right? Volume per time, right? This is the volume per time, and this is the flow rate. Flow rate is the volume per time.
And if you want to find T, you move A2 and V2 to the left hand side, you get T. Okay. T will be volume divided by A and V2. A2, V2. So this is 0.1, right? Divided by A2, which is pi R2 square. R2 is small, right? Which is 1 centimeter, 10 to negative 2 and square times the velocity in the second floor, which is number 8. Okay, number 8, and you get the result. Okay. Number 8. Pi r square 4. Delta V per delta T, right? Oh my God, no, the density is, this should be divided by 2 because this is the diameter. The diameter, right? So the number 4 you have 2, so you get 159 155 seconds. Okay, it's around 3 minutes. Okay, 3 minutes you get the water that can fully fill the tank, the bathtub. All right. Now let's check the remaining problem that we still have. Viscosity, right? There is a problem about viscosity. This problem on page 64. A patient receives the blood exchange through a needle. Yeah, of course, usually we use the needle to replace the blood in the human body. But before that, we are going to need to use the to consider the procedure law. Okay, procedure law is the flow rate of the fluid. Okay. Procedure is the ratio has the ไม่มีครับขอยืมเล่นได้ไหมอัดอยู่มันอัดอยู่ใช้อัดอยู่ครับ It's called procedure law. Okay, it's pi. เดี๋ยวชยากรคุณไม่ได้เช็คอ่ะเดี๋ยวคุณขาดไม่ถึง80อ่ะ15กับเลขที่3 15ชยากรใครอีกคนนะชยากรเหมือนกันอ่ะโอเค
2 ชยากรไปด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวมันมีปัญหานะเวลา 80 นะครับ คุณได้ทำงานเพิ่มนะ Procedure law is like this, okay, P1 and P2. So if we look at this type model ล่าสุดอะไรโซลิด เอ้าส่งไปให้แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เปิดฟังบ่อยอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ค่อยได้ยิน ไม่เป็นไรครับ มันออกนะ 10 ข้อนะครับใช่ไหมห้อง 5 นะปาดทำไปแล้วกำลังไปครับ is pi r with power 4 and p1 minus p2 and 8 times eta, right? L is the length of the tube. Okay, of course p1 should be greater than p2, right? So that this fluid will flow inside the pipe. Okay, eta is the viscosity coefficient for each fluid. The viscosity coefficient is a variable. Viscosity eta is, for example, provided in this problem. Okay, this one. When we talk about the blood, right, we're going to have viscosity like this. Of course, we assume that the blood of the human is 37. 2.7 10 to negative 3 Newton second per square meter. That's the viscosity for this type of liquid. Hả? อะไรครับ So let's draw what's going on in this problem. Patient receive blood transfusion. Needle with this radius and this length. There is blood density. The height is over there, right? So this is a container that collects the blood, right? The blood is denoted by the red one. And there is the pipe. And here is the needle. Okay, the needle. Let's say this is the needle. Here is L. L, which is the length. It's only 2 centimeters. It's allowed. It's not big. 2 square meter. And the radius is radius of this pipe is 0.2 millimeter. Okay, which is very small. There is blood density. The bottle supply blood is 0.5 meter above the needle. This is 0. Oh my God. 0.5 meter. Okay, above the needle. And
we can find the pressure difference, right? Pressure difference will be one of the terms that is required in procedure law. Okay. Of course, P2 would be greater than P1. P1 would be greater than P2 by, I don't know which location is that. P1 is the pressure right here, right? So P1 minus P2 is equal to P rho GH. So they're going to provide also the density of the blood, which is 1050, 9.8. And the height is this one, 0.5. Okay, you just calculate that. And when we substitute this pressure difference into the procedure formula, delta V by delta T, the flow rate of the fluid, pi R with power 4. The pressure here is that value, rho GH, and divided by 8, eta L. Radius is the radius for a needle, which is very small, to 0.2 millimeter. Pi times 0.2. Of course, millimeter can be converted by multiplying with 10 to the negative 3 with the power 4, and this is the amount you get from there. 1009.8, 0.5. Okay, and then you get the denominator, which is number 8. Eta is the viscosity of the blood, which is 2.7. 2.7 times 10 to negative 3. Okay, and L, which is the length, okay, the length of this needle, which is 2 times 10 to the 2. Okay, and then you put it into the calculator. This is the rate of flow in the needle. You get 598. 599 actually. 599 times 10 to negative 8. This is the flow rate, right? Cubic meter per second. And that's it for this problem. The flow rate through the needle. All right, and that's it for the whole problem in the final exam. Okay, now we will learn something more about the surface tension. Surface tension is the reason why liquids form the bubbles and droplets. Okay, the bubbles mean we have the air inside, right? Inside that. And then the inward surface tension force causes bubbles to be approximately spherical and raises the pressure of the gas tappet inside relative to the atmospheric pressure outside. That is the relation, the pressure P inside and the bubble slope or radius R to the atmospheric pressure P ATM.
and the surface tension, which is denoted by gamma, is 4 gamma by R. That's for the gas, right? And for the liquid, we're gonna have, we replace number 4 by 2, okay? 2 gamma by R. And the surface tension has some effect to the water strider. Okay, it's a kind of insect that can walk on the water. Mercury has unusually large surface tension, about 465 dye per centimeter. Okay, calculate the excess pressure inside the drop of mercury of 4 millimeter in diameter.เดี๋ยวผมขอจะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแต่ผมพาคุณจบหมดแล้วนะทุกข้อนะของ Final Exam ครับอันนี้คือสอนเพิ่มนะในเวลาเหลือนะครับไ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
Okay, surface tension for the mercury, and the viscosity is going to provided in this table. If you look at the surface tension, not viscosity, it's surface tension right now. So mercury has a very large value, which is 0.465 Newton per meter. So you can have it also in dye per centimeter, but in our subject in physics, we need to process everything in SI scale, right? And because mercury is a liquid, right? We're gonna use the equation 30, this expression, and to gamma. Gamma is 0.465, right? And pressure difference between inside and outside. Inside is the pressure of the liquid. So we have 1/2 times 4 tends to -3. That's the size or the diameter of the mercury droplet. We need to have 1/2 because 4 millimeter is only the diameter, so we need to divide by 2. All right. Mouseอยู่ไหน Okay, after the substitution, you get 465. Okay, 2 and 2 will cancel each other. You get 465 Newton per square meter. That's the pressure difference. Okay. This is the surface tension. This is the shear. Okay, now let's talk about Boyong force in 3.2. A similar problem is this one to the crown. 5 kilogram solid gold statue is being raised from a sunken treasure ship, as shown in figure 55, and find the tension in the hoisting cable when the statue is completely immersed
So in this scenario, there will be a buoyant force that help support the hoisting cable. And when in the second scenario, in the second subproblem, when the stereo is out of the water, okay, there will be there is no longer buoyant force. In the first scenario, we're going to have also buoyant force and the tension of the hoisting cable and the weight of the stereo, right? By using the first Newton law, summation of F remaining 0, we can see that everything pointing up will be positive, everything that is pointed down will be a negative quantity. So we get T plus FB as the pointing up, directed up direction. And when we move FG to the right hand side and FB to the right hand side, it's going to be negative. mg is the mass, right, of the stereo. We know 15 kilogram and g is 9.8 meter per second square. But that's the gravitational acceleration to this mass. And Fb is the buoyant force. It can be computed by the density of the liquid and the volume of this stereo, and of course G, the acceleration. Of course, G is the common factor to both terms, right? So V stereo is the, V can be computed from mass by density. So you can move the same quantity, which is G, okay, to the left hand side. And you have the ratio between density of water and density of the gold. Density of water is 1,000. Density of gold is greater than that, and they also provide. No, not provide. It's 19.3 times the density of the water. Once you substitute that, because this number is greater than 1, right? So it's less than 1. So this number, when 1 is subtracted by something that is less than 1, you're going to have something less than 1. Right? T คือแรง tension ของ cable นิวตันไงแรง tension โอเค Facebook ใช่ FB คือ buoyant force mg มิลลิกรัม mg ก็ mass คูณกับ acceleration ไงครับโอเคบวก Facebook เท่ากับมิลลิกรัมประมาณนั้นก็ได้ครับเอากิจเคมาแล้วผมเห็นนอนหลับสบายอยู่ข้างนอก FD คือ FD กับ P water B statue G นี่ใครเดียวกันครับคือเหี้ยเหรอ Okay, then you get the hoisting cable tension like this, almost 140. And when the stereo is lifted up out of the water, we would not have the buoyant force anymore. So tension will be the same as the weight of the stereo, which is mass and the acceleration of the 15 kilogram. Oh, it's wrong right here. ผิดนะตรงนี้ผิดนี่ต้องเป็นกิโลกรัมนะเดี๋ยวไปแก้ให้นะครับ kg sorry for it ผมว่ามันต้องไป kg เพราะแม่เป็นนิวตันไม่ได้ใช่ไหม yeah very good รู้เรื่องด้วยนะสุดยอดมากครับอันนี้ด้วยนะผิดไอ P นี่คือชื่ออะไรฮะตัว P คือตัวอะไร P ตรงไหนครับ P water go low โอเคlow ก็ density ไงหน่วยเป็นหน่วยก็นั่นแหละ
mass per volume mass per volume what is the unit of mass kilogram วอลลุ่มก็คิวบิก meter yeah so the unit of rho is kilogram per cubic meter ฮะ ไอ้โล rho is the density of density liquid ง่าย ง่ายไหมโอเค ข้อนะสักข้อ สักข้อเลยข้อนี้แล้วกัน ไม่ทำนะดู ข้อนี้ครับ สูตรคืออะไรครับ T เท่ากับ mg ลบ บูยองฟอร์สเท่ากับ Facebook T เท่ากับ Facebook ลบ mg ไม่ใช่อันนี้มันไม่เสมอไปเราไม่มีห้อยเชือกก็มีห้อย มีห้อยเชือกอีกกูจะห้อยตัวเองแล้วเนี่ย เอาแพลอยน้ำอย่างเงี้ย นี่คือเชือกเหรอ แพลอยน้ำก็คือคุณมีรูปไม้เป็นคิวบิกแล้วคุณเอาจับมาวางอยู่บนน้ำมันก็จะตกลงไปนิดนึงใช่ไหมแล้วก็จะลอยใช่ไหมว่านั้นเขาบอกว่าที่มันจุ่มลงไปในน้ำสูงเท่ากับ h แล้วโอเคไหม ในชีวิตประจำวันยังไง ก็ยกตัวอย่างเช่นให้หาว่ามันจะจุ่มลงไปในน้ำหนาเท่าไหร่ผมว่าเราไปเที่ยวแพกาญจนบุรีเราก็ไม่ต้องมาคำนวณความมันจุ่มลงไปก็ได้ประมาณนั้นทำให้ดูหน่อยไหนบอกว่าทำได้แล้วตะกี้นี้ไม่ได้อ๋อเดียวอยากเห็นจานโอเคthis is called raft right it's made of wood that has density 6 โลวูดสัก600 yeah that's density bro the surface area is the front area the cross sectional area ของทั้งหมดเลยป่ะ คือเฟซบุ๊กอ่ะ only the front ไอเฟซบุ๊กนี่หายไง Facebook ก็ rho GV rho ของ liquid G ก็ earth acceleration on earth แล้วก็ V ก็ที่มันจุ่มลงไปในน้ำปริมาตรเท่าไหร่เขาให้หา H ซึ่ง H ก็คือ V หมายถึงเขาเปลี่ยน H คือตรงเนี้ยความลึกมันจมลงไปเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับwhen the lava is present in fresh water in figure 57 this one and what is the depth H and this raft is submerged ก็คือว่ามันตกลงไปเท่าไหร่ใช่ไหม so you can draw the free body diagram to this one there will be how many forces are there in this diagram in this figure what force then Boyong force and the weight right how many forces only two right two forces weight pointing down and Boyong force pointing up okay yeah because yeah because this is balance right it floats on the water surface so it's in the balancing scenario so you can use summation of F remaining 0 summation sigma F equal to 0 okay no 0 because it doesn't move at all there is no movement กิจเคช่วยปิดอันนี้หน่อยครับแสงมันเข้าโอเคsigma F equal to 0 then you yeah there is no movement it's in equilibrium then you can calculate the acceleration FMA okay what happened This Australian I found spicer. Yeah. Okay, this object has two force. This is FB, right? FB Boyong force, and here is the weight, right? Which is mg. This is rho vg. Volume กับ gravity. Then density, volume, and acceleration on the gravitational. อันนี้จะให้เป็นใช้เป็น10หรือ9.8ฮะใช้เป็น10หรือ9.8 9.8 ครับฮะเครื่องคิดเลขไงเข้าได้สิครับ จุดโพลได้ไหม โอเค
density 600 v v คือยังไงวอลลุ่ม600คูณ 0.6 ได้อะไรวะ6ตัด6 100 เดียวไม่60อีสัตว์60คูณ 9.8 เป็น คิดมือด้วยนะ คิดมือด้วย 608 FB เท่า608ใช่มึงดูคิดในสมอง We are going to use the sigma F right Newton equal to 0 and you have W equal to FB right and this is mg and here is rho vg you can cancel so g doesn't play any role because we can cancel okay the mass of the raft is what is the volume of the okay they provide the volume of the raft which is 0.6 okay volume of the raft is 0.6 cubic meter so we need to find the relationship between mass and the volume of the raft so typically you know the density of the wood is the mass of the wood divided by volume, right? Volume of the wood. But in our case, it is raft, right? So we know the volume of the raft or the wood like this, right? We can find the mass of the raft. Mass of the raft will be volume and density, okay, the product. Density of the wood and volume of the raft, you will get this one, right? We didn't substitute yet. Wait. We are going to find volume of the submerged portion of the raft. You know, not the total volume of the raft, okay? Only the volume can be determined from the height because we know the surface area, the cross-sectional area. Okay, volume, right? This is the density of the water, not wood. Okay, this is wood. This is water. Density of water. Let's talk about the volume, submerging volume of the raft. So it's A times H, right? Because you know the cross-sectional area here. This is A. H is the height, the thickness of the raft. This is the submerged part. Okay, only this one is called submerging. This is the floating part. We don't talk about the floating because it has no relationship to the buoyant force. Okay, buoyant force can be determined from the submerging volume. Okay, the volume that stay inside the water. Okay. Surface area of this one. Okay, if it is circle, it's going to be pi r square. But you don't need to pay attention to that because this is square and they provide A already. Okay. Okay, now we can substitute everything into that expression. M, right? M is rho wood and volume of the raft. In that case, huh? อ๋อหมายถึงดูครับเดี๋ยวดูเอา Okay, first we write down row of the wood and volume of the raft. Okay, equal to on the right side after the cancellation of T. Density of water, of course, it's well known, right? It's 10 or 1,000, right?
ไม่รู้เลย วันอ่ะหมดคาบแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามานะ เดี๋ยวคนนั้น ไม่ได้ คนนั้นเขามารอคนฝรั่งอ่ะ ไม่ได้จานเดี๋ยวผมคุยเขาได้ raw water and จานนะผมตั้งใจ volume which is A and H okay you can find it volume of the submerging is the product of cross sectional area and the height you can move these two terms to the left hand side so that you can get height okay H can be found from raw wood ส่วนคูณกับล้า we love ส่วน P water yeah low water raw water ส่วน A กับ A yeah and A okay you can substitute all the numbers raw wood is 600 right 100 volume of the raft is 0.6 and raw water is 1,000 and here is the area แม่งโคตรฉลาด okay then you use the calculator เป็น600 I have to collect everything because the time is over 360 right here 5,700 36หาร57เป็น1จะจบแล้ว เดี๋ยวผมเก็บของแล้วครับเดี๋ยวไบอันเขาจะว่าผมเดี๋ยวเก็บของ จานเขาไปเขาไม่ได้สอนเขาปล่อยให้ทำงาน เขาปล่อยให้ทำงานไม่เอาเดี๋ยวผมเลทเนี่ยเดี๋ยวฝรั่งเขาจะว่าเอาไม่เอาผม ใช่ครับแล้วอย่างเวลาออกแบบโลเราต้องจำเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องจำอะไรเลยครับคุณ มีให้หมดเลย มีให้หมดครับถ้า โลน้ำอ่ะ โอ้โลน้ำต้องรู้ 1,000 ก็คือประมาณนี้ในข้อสอบใช่ไหมนี่เราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะมีแค่เรื่องนี้ปะ มี elastic behavior solid อะที่มี stress strain อะ โอเคใช่ไหมเรื่องนี้ก็คือมีประมาณนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นรูปตัวอื่น ไม่ครับแบบนี้แหละผมเปลี่ยนเลขเฉยๆสอบอย่างนี้คุณเหมือนอย่างนี้เลยไปเลย เป็นสี่เหลี่ยมรูปผ้าอยู่บนน้ำ ใช่ครับประมาณนั้น แล้วมีกี่ข้อครับ มีข้อเดียวแต่ ข้อ ว่า เดียวแล้วถ้าข้อสอบ เดี๋ยว ก็ โจทย์อย่างเงี้ยมีรูปเดียวแต่ว่ามันแตกออกเป็น2ข้อให้คุณกาให้คุณทำอ่ะเพราะว่ามันมีคำถาม1คำถาม อ๋อคือช้อย2ข้อ 2ใช่ครับ อ้าวกูหมดอ้าว รูปเนี้ย ช้อย2ข้อ ใช่ครับทั้งหมดเหรอ โจทย์ข้อเดียวแต่ว่ามันมีคะแนน2คะแนน มันเป็น2คะแนนเพราะว่ามันมีสับเบิ้มอะสับ question อยู่ไงคุณก็ต้องทำให้ได้ เรื่องหนาถามคุยว่า แหละเขาถามปริมาณอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ย ข้อเดียวแต่ข้อสอบก็ ข้อสอบทั้งหมด30 ข้อครับแต่เรื่องจริงๆมันจะมีไม่ถึง